Tabuk thik horni 12:45 tamwi tongo. Chini samungni update. Motamuti almost finish tongkha. Motamuti ready. Chwng just khana phung ainai buphuru abo simi naisinglai tonglaio. Chini je samung rok to almost paibaikha, tei chwng khanao phungni 7ta ni thekeno chini YTF ni je volunteers rok, chini joto je hakchal hachalni phainai, kami kamini phainai, borokno chwng lamsokna bagwi tiyar, tei chwng borokno tei just 1 hour ago, chwng 1 ghonta swkangno chwng borok bai kok salaikha. Tei borokno chwng thuma jaga rogo tonwi o yakoino khwnani bagwi chwng ja ja khlaina nangmani abo chwng joto details chwng borokno sawi yakwi chwng phailaikha tabuk. Tabuk to chini almost finishing ni time phano chwng chini samung tei kisa je tongmani. Abono chini decorate tongo oro chini stage rok, chini president rok phaikha tabuk o. Obo hai kheno chwng chini je samungni bagwi motamuti chwng saimankha je chwng khana phungo 7ta ni swkang chini joto pandal rok abo ready wngnai. Abo hai khe chini joto arrangement chwng ready. Abo hai tabuk jora chini update. Hingke aguli amchai rogo to kwbangma Tipra Mothani flag rok kaijak nukha, o flag rokno bui da khita khita abo rok naikolnani bagwi borok rok rijak tong. Aboni bagwino chwng tini nangkhe chwng hopung thuyawi chwng chini je flag kaima rok chini bubagrani oro kwbangma photo rok tongo. Tei chini pandal rok tangmani aborok chwng round up khai tongo. Kunu tabuk jora kunu kaisa flag kaisa khitarjakmani ba kunu ekta jaga kunu wngkha, kunu ghotna tabuk chini mokolo kwlaiya kho. Aboni bagwi chwng saimano je chini program abo peacefully rally ba peacefully gathering abo success wngnai, kunu wananani kwrwi. O belai kheno hambai nini jora kaham rimani bagwi, ang chai tongnai lukurokno mangpili phunuknani bagwi norokno bo tei customer tabuk to hor wngkha ba jotono thungnani bagwi thangbaikha norok naitongdi chaiwi khwna haino hai dakti naitongdi chaiwi Nokbar TV no norokno update phunukmani bagwi khwna phungni simi norokno phunuknai aswk jorano jotono hor kaham.